Number bung 27. Zelophehad nau nuhmeihai inngenna. Chun Joseph naupa Manasse thla, Manasse naupa Makir, ama nau Gilead nau Hepher naupa Zelophehad nau nuhmeihai chu an hung a. A nau nuhmeihai hming chu Mahla hai, Noa hai, Hogla hai, Milka hai, Tirza hai an nih. Chun inkhawmna in puon in kawtkhara Mosie le thiempu Israel le mi lienhai le mipui pungkhawm po pohai hmaa chun an va ngir a. Thlalera khan kan pa a thi a, Lalpa thaw dinga pungkhawm pawl, Kora pawla khan a ṭhang ve naw a. Nisienlakhawm ama suol leiin a thi a, naupasal khawm a nei naw a. Naupasal a nei naw lei elin iengdingin am kan pa hming chu a thlahai lai chun bo el a ta, kan pa unauhai lai chanvo mi pe ve ro an ta. Chun Mosie chun an thu chu Lalpa hmaa an tlun a. Chun Lalpa chun Mosie a biek a, Zelophehad nau nuhmeihai chu an sukdik a nih. An pa unauhai laia chun chanvo i siem pek ding a nih. An pa chanvo chu i pek ding a nih. Chun Israel thlahai kuoma chun mi naupasal nei lova a thi chun a ro chu a nau nuhmei in pek ding a nih. Chun nau nuhmei a nei naw chun a ro chu a pa unauhai in pek ding a nih. Chun unauhai a nei naw chun a ro chu a pa unauhai in pek ding a nih. Chun a pa'n unauhai a nei naw chun a ro chu laibung peng in ta, ama chun ro chu inkhawm a tih. Chun Lalpa'n Mosie thu a pek angin Israel thlahai ta dingin dan thupek nghet ning a tih, tiin hril rawh, tiin. Mosie'n a hnung thultu dingin Joshua a ruot. Chun Lalpa'n Mosie kuoma, Abarim tlanga khin hang fe la, Israel thlahai ka pek ding ram chu hang thlir rawh. Chun i hang hmu zo chun i unaupa Aron chu i chipuihai kuoma ṭhuoi a ni ang bawkin nang khawm ṭhuoi ni tang i tih. Zin thlalera pungkhawmhai an chir laia an mithmua tuia khan mi chawimawi dinga ka thupek che ka la i hel lei khan, a ta. Chuongchun Zin thlalera Meriba Kadesa tuiahai chun a nih. Chun Lalpa'n Mosie a biek a, Lalpa tisa po po thlarauhai Lalpa chun mipui pungkhawmhai chu vengtu nei lo beram anga an um nawna dingin mipui pungkhawmhai chunga chun hotu an hma ṭhuoi a, anni ṭhuoi suok a, ṭhuoi luttu ding ruot raw se, tiin. Chun Lalpa'n Mosie kuoma, Nuna naupa mi lungril nei tak Joshua chu ṭhuoi la, a kut chunga i kut innghat la, thiempu Eleazar le pungkhawmhai hmaa chun inngirtir rawh. Chun Israel thla pungkhawmhai po poin a thu an awi theina dingin a chunga i ropuina innghat rawh. Chuongchun ama chu thiempu Eleazar hmaa chun ngir a ta. Ama chu Lalpa hmaa Urimin thu la pek a ta, a thu insuok an ta, a thu inlut an ta, ama le Israel thla po pohai, mipui pungkhawmhai po po le, a ta. Chun Mosie chun Lalpa thupek ang chun a thaw a, Joshua chu a ṭhuoi a, Eleazar le mipui pungkhawmhai po po hmaa chun an ngirtir a. Chun a chunga kut an nghat a, Mosie hmanga Lalpa'n a hril ang khan thuneina a pek ta a. Number bung 28. Ni tina thilinhlanhai. Chun Lalpa'n Mosie chu a biek a, Israel thlahai chu thu pe la, an kuoma, Ka bu ka ta dinga riminhnik meia thilinhlan, ka kuoma thilinhlan chu a hun tak peia an hlan ding a nih, ti la. Chun an kuoma, Hi hi meia ding chu a nih. Beramte a chal kum 1 mi demkai lo, ni tin pakhat, pumrawhmang thilinhlan, inhlan zingna dingin beramte pakhat chu zingkar inhlan in ta, pakhat chu zantieng inhlan in tih. Beiphit thilinhlan dingin beiphit indi mi ephah hmun 10-a ṭhe a, hmun khat hriek sawrril no khat chawkpawl le Lalpa ta dinga meia thilinhlan, riminhnika dingin Sinai tlanga ruot pumrawhmang thilinhlan inhlan zing ding kha a nih. Chun beramte pakhat inhlannaa dawn mi thilinhlan chu ril no khat a ni ding a nih. Lalpa ta dinga uoin dawn ding thilinhlan chu hmun inthienga i vun suok ding a nih. Chun berâmte pakhat chu zântieng inhlan ding a nih. Zingtienga beiphit thilinhlan ang le chutaka dawn mi thilinhlan ang bawk chu Lalpa ta dinga rim inhnika dinga meia thilinhlan chu inhlan ding a nih. Sabbath le thla tina thilinhlanhai. Chun chawlniin berâmte a chal kum khat mi demkai lo pahni le beiphit thilinhlan dingin beiphit indi efa hmun 10-a ṭhea hmun hni hrika chawkpawl le chutaka dawn mi thilinhlan le inhlan ding a nih. Hi hi chawlni poa pumrawhmang thilinhlan inhlan zing le chutaka dawn mi thilinhlan tiem lova pumrawhmang thilinhlana inhlan ding chu a nih. Chun thla thar taphawta Lalpa ta ding pumrawhmang thilinhlan inhlan ding a nih. Bawngchal tui pahni le berâmchal pakhat le berâmte a chal kum khat mi demkai lo pasari. Chun bawngchal tina chun beiphit thilinhlan dingin beiphit indi mi hrika chawkpawl efa hmun 10-a ṭhea hmun thum. Chun berâm pakhat beiphit thilinhlana beiphit indi hrika chawkpawl hmun 10-a ṭhea hmun hni. Chun berâmte tina beiphit thilinhlana dinga beiphit indi hrika chawkpawl hmun 10-a ṭhena hmun khat. Hi hi pumrawhmang thilinhlan rim inhnik Lalpa ta dinga meia thilinhlan a nih. Chun an dawn mi thilinhlan chu bawngchal pakhata uain ril no hni ning a tih. Berâmchal pakhata ril no hni, berâmte pakhata ril no khat. Hi hi kumtluona thla tina pumrawhmang thilinhlan chu a nih. Chun Lalpa kuoma suol thawina dingin kelchal pakhat in inhlan ding a nih. Pumrawhmang thilinhlana inhlan zing le chutaka dawn mi thilinhlan tiem lovin kût ruot bikhaia thilinhlanhai. Chun thla khata ni 14 ni chu Lalpa fekân ruoiṭhe ni a na. Chun chu thla ni 15 ni chu ruoiṭhe ni ning a ta. Ni sari sung chu bei chawlṭhang lo fak ding a nih. Ni khat ni chun inkhawmpui inthieng um a ta, ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. Meia thilinhlan pumrawhmang thilinhlan ruok chu Lalpa kuoma in inhlan ding a nih. Bawngchal tui pahni le berâmchal pakhat le berâmte a chal kum khat mi pasari in ngaia demkai lo a ni ding a nih. Beiphit indi hrika chawkpawl an beiphit thilinhlan le bawngchal pakhata hmun 10-a ṭhea hmun thum, berâmchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun hni, berâmte pasari le berâmte pakhat hmun 10-a ṭhena hmun khat a ni ding a nih. Chun in ta dingin inremna siemna dingin suol thawina dingin kelchal pakhat. Hienghai hi zingkara pumrawhmang thilinhlan zing tiem lovin in inhlan ding a nih. Hienghai hin Lalpa ta dinga rim inhnik meia thilinhlan fak ding chu a nih. Ni sari in inhlan ding a nih. Pumrawhmang thilinhlan inhlan zing le chutaka dawn mi thilinhlan tiem lovin. Chun a ni sari ni chun inkhawmpui inthieng nei in ta, ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. Chun in chawlni kar ruoiṭhe, in bu thar tir ruoiṭhe, Lalpa ta dinga thil thar beiphit thilinhlan in inhlan ni khawma inkhawmpui inthieng nei in ta, ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. Lalpa ta dinga rim inhnik thilinhlan ruok chu in inhlan ding a nih. Bawngchal tui pahni, berâmchal pakhat, berâmte a chal kum khat mi pasari, an beiphit thilinhlan, beiphit indi mi hrika chawkpawl, bawngchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun thum, berâm pakhata hmun 10-a ṭhena hmun hni, berâmte pasari, berâmte pakhat peia hmun 10-a ṭhena hmun khat, in ta dinga inremna siemna dingin kelchal pakhat le in ngaia demkai lo a ni ding a nih. Pumrawhmang thilinhlan inhlan zing le chutaka beiphit thilinhlan le dawn ding thilinhlan tiem lovin in inhlan ding a nih. Number bung 29. Chun thla sarina a ni 1 ni chun inkhawmpui inthieng nei in ta, ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. In ta dinga tawtawrawt mut ni a ni ding a nih. Lalpa ta dinga riminhnika pumrawhmang thilinhlan inhlan in ta, bawngchal tui pakhat, beramchal pakhat, beramte a chal kum 1 mi demkai lo pasari, an beiphit thilinhlan, beiphit indi hriek chawkpawl, bawngchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun thum, beramchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun hni, beramte pasari, pakhat senga hmun 10-a ṭhena hmun khat, in ta dinga inremna siem dingin suol thawina kelchal pakhat le thla thar pumrawhmang thilinhlan le chutaka beiphit thilinhlan dam, pumrawhmang thilinhlan inhlan zing le chutaka beiphit thilinhlan dam, dawn mi thilinhlan dam, an thaw dan pangngai, Lalpa ta dinga riminhnik dinga mei thilinhlan dam chu tiem lovin. Chun hi thla sarina ni 10 ni hin inkhawmpui inthieng nei in ta, in nun chu sukrinum in ta, ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. Lalpa ta dinga riminhnika thilinhlan ruok chu in inhlan ding a nih. Bawngchal pakhat, beramchal pakhat, beramte a chal kum 1 mi pasari, in ngaia demkai lo a ni ding a nih. An beiphit thilinhlan, beiphit indi hrieka chawkpawl bawngchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun thum, beramchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun hni, beramte pasari, beramte pakhat senga hmun 10-a ṭhena hmun khat, suol thawina dingin kelchal pakhat le inremna dinga suol thawina dam, pumrawhmang thilinhlan inhlan hrim dam, chutaka beiphit thilinhlan le an dawn mi thilinhlanhai tiem lovin. Chun thla sari ni 15 niin inkhawmpui inthieng nei in ta, ieng sin khawm thaw naw ti niu, Lalpa ta dingin ni sari ruoi in ṭhe ding a nih. Chun Lalpa ta dinga riminhnika mei thilinhlan, pumrawhmang thilinhlan in inhlan ding a nih. Bawngchal tui 13, beram pahni, beramte a chal kum 1 mi 12, demkai lo ṭhiu a ni ding a nih. An beiphit thilinhlan hrieka chawkpawl bawngchal 13, bawngchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun thum, beramchal pahni, beramchal pakhata hmun 10-a ṭhena hmun hni, beramte 14, beramte pakhata hmun 10-a ṭhena hmun khat, suol thawina dingin kelchal pakhat le pumrawhmang thilinhlan in inhlan hrim. Chutaka thilinhlan dam, dawn mi thilinhlan dam tiem lovin. Chun a ni hni niin bawngchal tui 12, beramchal pahni, beramte a chal kum 1 mi demkai lo 14 in inhlan ding a nih. An beiphit thilinhlan le dawn mi thilinhlan a dan ang takin an tam dan ang peiin bawngchal ta ding dam, beramchal ta ding dam, beramte ta ding dam, suol thawina dingin kelchal pakhat le pumrawhmang thilinhlan inhlan hrim dam, chutaka beiphit thilinhlan dam, dawn mi thilinhlan dam tiem lovin. Chun a ni thum ni chun bawngchal 11, beramchal pahni, beramte a chal kum 2 mi demkai lo 14, an beiphit thilinhlan le dawn mi thilinhlan a dan ang takin an tam dan ang peiin bawngchal ta ding damin, beramchal ta ding damin, beramte ta ding damin, suol thawina dingin kelchal pakhat le pumrawhmang thilinhlan inhlan hrim le chu, chutaka beiphit thilinhlan le chutaka dawn mi thilinhlan tiem lovin. Chun a ni li ni chun bawngchal 10, beramchal pahni, beramte a chal kum 1 mi demkai lo 14, an beiphit thilinhlan le dawn mi thilinhlan a dan ang takin an tam dan ang peiin bawngchal ta ding damin, beramchal ta ding damin, beramte ta ding damin, suol thawina dingin kelchal pakhat le pumrawhmang thilinhlan inhlan hrim dam, chutaka beiphit thilinhlan le dawn mi thilinhlan dam tiem lovin. Chun a ni nga ni chun bawngchal pakuo, beramchal pahni, beramte a chal kum 1 mi demkai lo 14, an beiphit thilinhlan le dawn mi inhlan an dan ang takin an tam dan ang peiin bawngchal ta ding damin, beramchal ta ding damin, beramte ta ding damin, Suol thawina dingin kêlchal pakhat le pumrawhmang thilinhlan inhlan hrim dam, chutaka beiphit thilinhlan le chutaka dawnmi thilinhlan dam chu tiem lovin. Chun a ni ruk ni chun bawngchal pariet, berâmchal pahni, berâmte a chal kum 1 mi demkai lo 14, an beiphit thilinhlan le dawnmi thilinhlan, a dan ang takin an tam dan ang peiin bawngchal ta ding damin, berâmchal ta ding damin, berâmte ta ding damin, suol thawina dingin kêlchal pakhat le pumrawhmang thilinhlana inhlan hrim dam, chutaka beiphit thilinhlan le chutaka dawnmi thilinhlan dam chu tiem lovin. Chun a ni sari ni chun bawngchal pasari, berâmchal pahni, berâmte a chal kum 1 mi demkai lo 14, an beiphit thilinhlan le dawnmi thilinhlan, a dan ang takin an tam dan ang peiin bawngchal ta ding damin, berâmchal ta ding damin, berâmte ta ding damin, suol thawina dingin kêlchal pakhat le pumrawhmang thilinhlan inhlan hrim dam, chutaka beiphit thilinhlan le chutaka dawnmi thilinhlan dam chu tiem lovin. Chun a ni riet ni chun inkhawmpui ropui tak nei in ta, ieng sin khawm in thaw ding a ni nawh. Lalpa ta dinga rim inhnik dinga mei thilinhlan, pumrawhmang thilinhlan ruok chu in inhlan ding a nih. Bawngchal pakhat, berâmchal pakhat, berâmte a chal kum 1 mi demkai lo pasari, an beiphit thilinhlan le an dawnmi thilinhlan, bawngchal ta ding damin, berâmchal ta ding damin, berâmte ta ding damin, a dan ang takin an tam tieng ang peiin, suol thawina dingin kêlchal pakhat le pumrawhmang thilinhlan inhlan hrim dam, chutaka beiphit thilinhlan le chutaka dawnmi thilinhlan dam chu tiem lovin. In thutiem dam, nuomthua thilinhlan dam, in pumrawhmang thilinhlan dam, in beiphit thilinhlan dam, in dawnmi thilinhlan dam, in inremna thilinhlan dam chu tiem lovin, hienghai hi in hunbi ruoiṭhe nei niin Lalpa kuoma in inhlan ding a nih, ti rawh, tiin. Chun Lalpan Mosie kuoma thu a pek po po chu Israel thlahai chu Mosie chun a hril ta a. Number bung 30. Nuhmei thutiemna dan. Chun Mosiein Israel thlahai hnamhai ṭhuoituhai chu a biek a, hi hi a nih Lalpan thu a pek chu. Miin Lalpa kuoma thu a tiem amanih, a lungril thutiema inkhukhir dinga an kham chun a thu chu a bawsiet ding a ni nawh. A baua suok ta ang po po chu a thaw ding a nih. Nuhmei khawmin a nunghak laia a pa ina a um laiin Lalpa kuoma thu a tiem a, thutiema chun an khukhir a, a thutiem le thutiema a lungril a khukhir chu a pain a hriet a, a to zing el chun a thutiem po po chu sukpuitling a ta, chun thutiem tinreng a lungrila an khukhirnahai chu um zing a tih. Amiruokchu a pain a hriet nia a phal naw chun a thutiemhai, a inkhukhirna thutiemhai, a ieng ieng khawm chu puitling naw nia, a pain a phal naw a ni leiin Lalpan ama chu ngaidam a tih. Thutiem amanih, thudawn lova a lungril khukhirnain amanih a del zing laia pasal a nei a, a pasalin a hriet a, a hriet nia a to zing chun a thutiem chun um zing a ta, a lungril inkhukhirna dawn lova a thutiem khawm chu um zing a tih. Amiruokchu a pasal chun a hriet nia a phal naw chun a chunga thutiem um le a lungril khukhirna dawn lova a thutiem chu sukbo a tih. Chun Lalpan ngaidam a tih. Amiruokchu hmeithai amanih, maksie tuok amanihai thutiem chu a lungrila khukhirna po po chun del zing a tih. Chun a pasal ina thu a tiem a, inkham a, a lungril khukhir dinga thu a thlung a, a pasalin a hriet khawma a to zing a, a phal naw chun a thutiem po po chu um zing a ta, a lungril khukhir dinga a thutiem tinreng khawm chu um zing a tih. Amiruokchu a pasalin a hriet nia iengkhawm ni lova a siem a, a sukbo el chun a thutiem amanih, a lungril khukhirna thua a bau thusuok taphawt chu um ta naw nia, a pasal chun a sukbo ta a nih. Chun Lalpan ama chu ngaidam a tih. Thutiem po po le hringna sukrinum dinga khukhirna inkhamna po po chu a pasalin a suknghet theiin a sukbo thei. Amiruokchu a pasalin a hriet nia inthawka a to ṭawk ṭawk el chun a thutiem, a thu lo tiem ta po po le a chunga khukhirna um po po chu a sukdet a nih. a hriet nia inthawka a tosan el leiin a suknghet a nih. Amiruokchu a hriet ta hnung iengkhawm ni lova a siem a, a sukbo chun a ritlona maw chu a phur ding a nih, tiin. Hieng hi pasal le a nuhmei inkar le pa le naunu nunghak laia a pa ina la um zing inkara dan dinga Lalpan Mosie thu a pekhai chu a nih. Midian chunga phuba lakna le ral lak thilhai sukthiengna. Chun Lalpan Mosie chu a biek a, Midian mihai chunga Israel thlahai phuba la rawh. Chu zoa chun i chihai kuoma ṭhuoi ni tang i tih, tiin. Chuongchun Mosie chun mipuihai chu a biek a, Midian mihai chunga Lalpa phuba lakna thaw dinga Midian mihai chu thaw a, indo dingin nangni laia mi inralthuom raw hai se. Israel hnam po po laia hnam tina mi 1000 pei indonaa in fe ding a nih, tiin. Chuongchun Israel mihai sang tam taka laia inthawkin, hnam tina inthawkin 1000 seng indonaa fe dingin sipai 12,000 an the suok a. Chuongchun Mosie chun chi tina inthawka 1000 seng le thiempu Eleazar naupa Phinehas hmun inthienga bur le belhai thupek velna dinga tawtawrawthai chawiin indona chun an fetir a. Chun Lalpan Mosie chu thu a pek angin Midian mihai chu an do va, pasal po po an that a. An mi thathai laia chun Midian mihai lalhai khawm an ṭhang ve a. Midian mihai lal panga Evihai, Rekemhai, Zurahai, Hurahai, Rebahai, Beor naupa Balaam khawm kawlhnamin an that a. Chun Israel thlahai chun Midian mi nuhmei naupanghai chu sala an ṭhuoi a. Chun an ran po pohai, an beram ruol po pohai, an thuomhnawhai po po chu ral lak sum dingin an lak a. An umna khuo po pohai, an ribukhai po po an raw vawng a. Chun mihriem le ran, sal le ral lak sum po po an fepui vawng a. Chun salhai manhai ral lak sumhai chu Mosie le thiempu Eleazar le Israel thla pungkhawmhai kuoma Jeriko zawn Jordan vapang Moab phai an riek hmuna chun an hung intlun a. Chun Mosie le thiempu Eleazar le pungkhawmhai ṭhuoituhai po po chun khawhnawma an lo va tuok a. Chun Mosie chu sipai hotu, sang chunga hotu le za chunga hotu, indonaa inthawka hunghai chunga chun a lung a sen a. Chuongchun Mosie chun an kuoma, Nuhmei chu damin in la hla vawng maw? Ngai ta u, Balaam remruot chun Peor chungchang thua Israel thlahai chu Lalpa chunga bawsietna suktlungtuhai chu hieng hi an nih. Lalpa mi pungkhawmhai chunga khan hri an leng ta kha. Chuleiin naupang laia pasal taphawt chu that unla, nuhmei mi pawl ta po po chu that bawk ro. Nuhmei naupang mi la pawl naw po po chu in ta dingin hla ro. Chun khawhnawma ni sari riek unla, tukhawm mi that le mithi tawk taphawt chu a ni thum ni le ni sari niin inthieng ro, nangni le in salhai khawmin. Chun thuomhnaw hrim hrim le savuna thil siem hrim hrim dam, kel hmula thil siem po po dam, thing thil siemhai po po chungthua chun in inthieng ding a nih, a ta. Chun thiempu Eleazar chun indonaa fe indo mihai kuoma chun, Hi hi Lalpan Mosie thu a pek dan thuruot chu a nih. Iengkhawm nisienla rangkachak dam, tangkaruo dam, dar dam, thir dam, rangva dam, sun dam, iengkhawm meia rawt se thei lo taphawt chu meia rawl thleng in ta, chuongchun hung inthieng tang a tih. Iengkhawm nisienla inthiengna tuia sukthieng ding a nih. Chun meia raw tuor thei lo po chu tuia in sukthienghlim ding a nih. Chun a ni sari ni chun in puon sawp in ta, chun hung inthieng in ta, chu zoa chun ribuka in hung lut ding a nih, a ta. Ral lak thilhai insemna. Chun Lalpan Mosie a biek a, Nang le thiempu Eleazar le pungkhawmhai pahnam ṭhuoituhai le ral lak suma an lak mihriem le ranhai chu tiem vawng unla. Chun ral lak sum chu hmun hnia ṭhe unla, indonaa fe indo mihai ta dingin le pungkhawmhai ta dingin, chun indonaa fe ralkap mia inthawk chun Lalpa ta dinga sie pek ding suktum pei unla, thil hring 500 peia pakhat, Mihriema inthawk dam, bawnga inthawk dam, sabengtunga inthawk dam, beram ruola inthawk damin, chuong chu an chan chen vea inthawkin la unla, Lalpa ta dinga a thena then thilinhlana dingin thiempu Eleazar pe ro. Chun a chenve Israel thlahai chanpuol chu 50 inthawka pakhat sukhran pei dam, pei la, mihriema inthawk dam, bawnga inthawk dam, sabengtunga inthawk dam, beram ruola inthawk dam, ran ruola inthawk dam, chun chuonghai chu Lalpa biekbûk enkawltu Levi mihai pe rawh, a ta. Chuongchun Lalpan Mosie thu a pêk ang chun Mosie le thiempu Eleazar chu an thaw a, sipaihaiin an lâk a, râl lâk sum tiem lovin an lâk chu beram 675,000, bawng 72,000, sabengtung 61,000, mihriem chu nuhmei pasal la pâwl ngai lo 32,000 an nih. Chun a chenve indonaa fehai chanvo chu beram 337,500 a na. Chun Lalpa ta dinga chanvo beram chu 675 a nih. Chun bawng chu 36,000 a na. Chutaka Lalpa chanvo chu 72 a nih. Chun sabengtung chu 30,500 a na. Chutaka Lalpa chanvo chu 61 a nih. Chun mihriem chu 16,000 an na. Chutaka Lalpa chanvo mihriem chu 32 an nih. Chun Lalpan Mosie thu a pêk angin chanvo Lalpa kuoma a thena then thilinhlan chu Mosie chun thiempu Eleazar chu a pêk a. Chun Mosiein râldo mihaia inthawka a sem Israel mihai chanvo chu, mipui chanvo chenve chu beram 307,500, bawng 36,000, sabengtung 30,500, mihriem 16,000 a na. Israel chanvo chenvea inthawk chun Mosie chun mihriem le ran 50 peia pakhat a lâk a, Lalpa thupêk angin Lalpa biekbûk enkawltu Levi mihai chu a pêk a. Chun sipaihai chunga hotu, sâng chunga hotuhai, za chunga hotuhai chun Mosie an va hnai a, Mosie kuomah, I siehlawhai hin ka kuta um indo mihai chu kan tiem a, tukhawm a kim naw kan um naw a. Chun kan hringna ta dingin Lalpa hmaa inremna siemna dingin Lalpa ta dinga thilinhlan ding min an nei zawng rângkachak siem, kebunhai, bânbunhai, hming namna kutsebihai, nabehai, ṭhihai dam khawm kan hung lâk a, an ti a. Chun Mosie le thiempu Eleazar chun rângkachaka siem an thuom popohai chu an lâk a, sâng chunga hotu le za chunga hotuhai rângkachak Lalpa kuoma a thena then thilinhlana an inhlan popo chu sekel 16,750 a nih. Râlkâp mihai chun an râl lâk sum chu mani ta seng dinga la an na. Chun Mosie le thiempu Eleazar chun sâng chunga hotu le za chunga hotuhai rângkachak chu an lâk a, Israel thlahai hriet zingna dingin intuokna puon inah Lalpa hmaah an hung lâk a. Reuben pahnam le Gad hnam le Manase hnam zatvein Jordan suo tieng an del. Number bung 32. Reuben le Gad thlahai chun ran an hau hle a, chun Jazer ram le Gilead ram an hmu chun, a hmun chu ran ta dinga hmun ṭha tak niin an hriet a. Chuongchun Gad thlahai le Reuben thlahai chun Mosie le thiempu Eleazar le pungkhawmhai ṭhuoituhai chu an va biek a, Israel pungkhawmhai hmaa Lalpain a suktlawm ram, Ataroth dam, Dibon dam, Jazer dam, Nimra dam, Hesbon dam, Eleale dam, Sebam dam, Nebo dam, Beon dam, ran ta dinga ṭha tak ram a na. Chun i siehlawhai hin ran kan nei a, rem i ti zawng a ni chun hi ram hi kan hluo dingin mi pe la, Jordan râl mi ṭhuoi kai dal rawh khai, an ta. Chun Mosie chun Gad thlahai le Reuben thlahai kuoma chun, In unauhai chu indonaa feng an ta, nangni chu hi taka hin in lo um el ding maw? Iengdinga Lalpain a pêk rama lût lo dinga Israel thlahai lungril in sukṭi zing am a ni le? Kades Barnea inthawka ram va enthla dinga ka tir khan hieng ang bawk hin in puhai chun an ta. Eskol ruom an hang tlung khan ram chu an hang hmu a, Lalpain ram a pek chun an lut nawna dingin Israel thlahai lungril chu an sukṭipek a. Chuongchun chu ni chun Lalpa lung chu a sen a, inkhâmin Aigupta rama inthawka hung suok kum 20 chungtieng mi hrim hrim chun Abraham hai, Isak hai, Jakob hai kuoma inkhâmna pêk ka tiem ram chu tukhawma hmu naw ni hai, an mi zui tak tak naw leiin Keniz mi Jephunne naupa Kaleb le Nuna naupa Josua hai chau naw chun anni chun Lalpa chu an zui tak tak leiin, tiin. Chun Israel chunga chun Lalpa lung chu a chawk a, Lalpa mithmua thil ṭha naw thawtu suon po po chu an bohmang vawng hma kha chun thlalera kum 40 an vakvaitir a. Chun ngai ta, Israel chunga Lalpa lungsenna ṭium tak chu belsain, nangni suon suolhai hin in puhai aiin aw ta a, Lalpa zui lova in um chun anni ruoin thlalera an umtir nawk el ding a nih. Hieng mi po pohai hi in sukbohmang el ding a nih, an ta. Chun an va fe hnai a, a kuomah, Hi taka hin kan ram ta dinga beram huonhai le kan naunuhmeihai ta dingin khuohai siem kan ta. Keini ruok chu an hmun ding ei tlung hma khata Israel thlahai hmaa fe pei dingin in ralthuom diem kan ta. Hi rama mihai lei hin kan naunuhmeihai, kan nau le tehai chu kul nei khuoahai chun um an ta. Israel thla mi tin an hmun hluo ding an hluo hma khat chu kan in tieng fe naw ning unga, kan hluo ding chu hi tieng ral Jordan sak tieng a ni leiin, Jordan ral khing tieng le a khel tieng chu hluopui naw ning unga, an ta. Chun Mosiein an kuomah, Chuong anga in thaw a, indona Lalpa hmaa fe dinga in ralthuoma in hmaa inthawka a hmelmahai a hnawt suok a, Lalpa hmaa ram chu hne a ni hma khata nangni laia in ralthuomhai po povin Lalpa hmaa Jordan in kai vawng chun, nakie hin in tieng la feng in ta, Lalpa chunga le Israelhai chunga thiem lovin in um ding a nih. Chuongchun hi ram hi Lalpa hmaa in hluo ding hung nîng a tih. Amiruokchu chuong anga in thaw naw chun, ngai ta u, Lalpa chunga suol nîng in ta, in suol chu hmu suok ngei ngei a ti cheu a ti hre ro. In nau le tehai ta dingin khuohai siem unla, in beramhai ta dingin huonhai siem unla, in hril ang chun thaw ro khai, a ta. Chun Gada thlahai le Reuben thlahai chun Mosie kuomah, I siehlawhai hin ka pu thupek ang chun thawng kan tih. Kan naunuhmeihai, kan nau le tehai, kan beram ruolhai, kan ran ruol po pohai chu Gilead ram khuoahai hin lo um an ta, amiruokchu i siehlaw hin do dinga in ralthuomhai po po chu kan pu hril ang chun Lalpa hmaa va kai kan tih, an ta, an hril ta a. Chuongchun Mosie chun an chungtieng thua chun, an chungchang thua chun thiempu Eleazar hai, Nuna naupa Josua hai, Israel pahnam ṭhuoituhai chu thu a pek a. Chun Mosie chun an kuomah, Gada thlahai, Reuben thlahai indo dinga in ralthuomhai po po hin Lalpa hmaa Jordan vadung an kaipui cheu a, ram chu in inhmin chun Gilead ram chu an hluo dingin in pek ding a nih. Amiruokchu in ralthuoma an kaipui naw cheu chun Kanaan rama nangni lai ṭhang ve el an tih, a ta. Chun Gad thlahai le Reuben thlahai chun, I siehlawhai kuoma Lalpain a hril ang chun thawng kan tih. In ralthuoma Lalpa hmaa kaiin Kanaan rama lut kan ta. Chuongchun kan ram hluo ding chu Jordan vadung khel tieng la ni zing a tih, tiin an dawn a. Chun Mosie chun Gad thlahai le Reuben thlahai le Josef nau Manasse thlahnam chenvehai chu Amor le Sihon ram dam, Basan lal Oga ram, chuong ramhai chu a khuo um po pohai le a vela rama khuohai le chun a pek a. Chun Gad thlahai chun Dibon dam, Ataroth dam, Aroer dam, Atroth le Sophan dam, Jazer dam, Jogbeha dam, Beth Nimra dam, Beth Haran dam an indin a, khawpui kul neihai beram huon dam le. Chun Reuben thlahai chun Hesbon dam, Eleale dam, Kirjathaim dam, Nebo dam, Baal Meon dam, a hminghai hi sukdanglam an ni ta, hmaa dam an indin a, an khaw siemhai chu hming dang an inbûk a. Chun Manasse naupa Makir thlahai chu Gilead rama chun an fe a, an lâk a, Amor mihai chutaka umhai chu an lâk pêk a. Chun Mosie chun Gilead ram chu Manasse naupa Makir chu a pêk a, chutaka chun a um a. Chun Manasse naupa Jair chun chuong laia khuohai chu a va lâk a, Havoth-jair an bûk a. Chun Noba chun Kenath a va lâk a, a khawperhai le ama hming chawiin Noba an bûk a. Number bung 33. Israel inzinna lampui indawt dan. Mosie le Aron keihruoia Aigupta rama inthawka a pawl pawla an suok a, an fe pei dan chu hieng ang hin a nih. Lalpa thupêka an fe suok a, an fe peinahai chu Mosie chun a ziek a, an fe suok a, an fenahai chu hienghai hin a nih. Thla khatna ni 15 ni chun Ramasesa inthawkin an suok a, Fekân ruoiṭhe tuok chun Aigupta mihai mithmua an nau lutir po po Lalpain a sukhlum pêkhai an phum laiin Israel thlahai chu mak takin an suok a. Lalpain an pathienhai khawm a hrem a. Chuongchun Israel thlahai chu Ramesesa inthawk chun an suok a, Sukkoth-ah umhmun an khuor a. Chun Sukkoth-a inthawkin an suok a, thlalêr tawntira Ethama chun umhmun an khuor a. Chun Ethama inthawk chun an suok a, Baal-zephon bula Pi-hahiroth tieng an intawlkîr nawk a, Migdol bula chun umhmun an khuor a. Chun Pi-hahiroth bula inthawk chun an suok a, tuipui an fe thleng a, thlalêrah an lût a. Chun Etham thlalêra ni thum lam an fe a, Mara-ah umhmun an khuor a. Chun Mara inthawk chun an suok a, Elim an tlung a, Elima chun tuihnar 12 le intuom kuong 70 a um a, chutaka chun umhmun an khuor a. Chun Elima inthawk chun an suok a, Tuipui Sena umhmun an khuor a. Chun Tuipui Sena inthawk chun an suok a, Sin thlalêra chun umhmun an khuor a. Sin thlalêra inthawk chun an suok a, Dofka-ah umhmun an khuor a. Chun Dofka inthawk chun an suok a, Alusa chun umhmun an khuor a. Alusa inthawk chun an suok a, Rephidima umhmun an khuor a. Chutaka chun mipuihai dawn ding tui a um a. Chun Rephidima inthawk chun an suok a, Sinai thlalêra umhmun an khuor a. Sinai thlalêra inthawk chun an suok a, Kibroth Hattava umhmun an khuor a. Chun Kibroth Hattava inthawk chun an suok a, Hazerotha umhmun an khuor a. Hazerotha inthawk chun an suok a, Rithma chun umhmun an khuor a. Rithma inthawk chun an suok a, Rimon Pereza chun umhmun an khuor a. Rimon Pereza inthawk chun an suok a, Libna umhmun an khuor a. Chun Libna inthawk chun an suok a, Risa-ah umhmun an khuor a. Chun Risa inthawk chun an suok a, Kehelatha umhmun an khuor a. Chun Kehelatha inthawk chun an suok a, Sapher tlanga umhmun an khuor a. Chun Sapher tlanga inthawk chun an suok a, Harada umhmun an khuor a. Chun Harada inthawk chun an suok a, Makhelotha umhmun an khuor a. Chun Makhelotha inthawk chun an suok a, Tahatha chun umhmun an khuor a. Chun Tahatha inthawk chun an suok a, Tera chun umhmun an khuor a. Chun Tera inthawk chun an suok a, Mitka-ah umhmun an khuor a. Chun Mitka inthawk chun an suok a, Hasmona umhmun an khuor a. Chun Hasmona inthawk chun an suok a, Moserotha umhmun an khuor a. Chun Moserotha inthawk chun an suok a, Bene Jaakana umhmun an khuor a. Chun Bene Jaakana inthawkin an suok a, Hor Haggidgada umhmun an khuor a. Hor Haggidgada inthawk chun an suok a, Jotbatha umhmun an khuor a. Jotbatha inthawk chun an suok a, Abrona umhmun an khuor a. Chun Abrona inthawk chun an suok a, Ezion Gebera umhmun an khuor a. Chun Ezion Gebera inthawk chun an suok a, Zin thlalêra umhmun an khuor a, chu chu Kades an ti bawk. Chun Kades inthawk chun an suok a, Edom ram dep Hor tlanga umhmun an khuor a. Chun thiempu Aron chu Lalpa thupekin Hor tlanga chun a hang fe a, Israel thlahai Aigupta rama inthawka an hung suok kum thla 5-na ni 1 niin chutaka chun a thi a. Chuongchun Aron chu Hor tlanga a thi chun kum 123 a nih. Chun Kanaan mi, Kanaan rama Sima um, Arad lal chu Israel thlahai hung chu a lo hriet a. Chun Hor tlanga inthok chun an suok a, Zalmona umhmun an khuor a. Zalmona inthok chun an suok a, Punona hmuna an khuor, umhmun an khuor a. Chun Punona inthok chun an suok a, Obotha umhmun an khuor a. Obotha inthok chun an suok a, Moab ram dep Iye-abarima umhmun an khuor a. Chun Ijima inthok chun an suok a, Dibon-gada umhmun an khuor a. Chun Dibon-gada inthok chun an suok a, chun Almon-diblathaima inthok chun an suok a, Nebo bula Abarim tlangahai chun umhmun an khuor a. Chun Abarim tlangahai inthok chun an suok a, Jeriko zawn Jordan vadung Moab phaia umhmun an khuor a. Jordan vapang Beth-jesimotha inthok a Abel-setim chena Moab phaia umhmun an khuor a. Kanaan ramrihai le a ram insemna. Chun Jeriko zawn Jordan vapang Moab phaia chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai chu bela an kuoma Jordan vadung inkai a, Kanaan ram in lut pha chun chu rama um po pohai chu hnawt suok vawng in ta, in lung milem sunghai khawm sukse vawng in ta, an bawlhmunhai khawm in ṭhiek vawng ding a nih. Chun ram chu hluong in ta, chutaka chun um in tih, in hluo dingin ram chu ka pek ta cheu a nih. Chun a chi zir ang peiin aisanin ram chu hluong in ta, a burip deuhai chu ram lien deu peng in ta, a burip naw deuhai chu ram chin deu peng in ta. Aisana a tlukna taphawt chu an chanpuol ning a ta, in pi le puhai fe dan ang peiin in hluo ding a nih. Amiruokchu rama umhai chu in hnawt suok naw chun in inumtirhai chu in mit ta dinga suntu le in pang ta dinga hling ang ning an tih. In umna rama chun suklungzing an ti cheu. Chun hieng hi hung ning a ta, an chunga thaw ka lungril ang chu in chunga thawng ka tih, ti rawh, a ta. Number bung 34. Chun Lalpan Mosie chu a biek a, Israel thlahai chu thu pe la, an kuoma Kanaan ram in tlung pha chun Kanaan ram a ramri zir ang peia in hluo ding ram chu sim tienga in hluo ding chin chu Zin thlalera inthoka Edom ram hrul peia ning a tih. Sim tieng ramri chu tuipui al tawpa inthokin sak tieng pang ning a ta. Chun in ramri chu Akrabim hangfena sim tieng panga kawi a ta, Jina fe thleng a ta, chun a hung suokna chu Kadesa Barnea sim tienga ning a tih. Chun Hazar Adara feng a ta, Asmona fe pei a ta, chun ramri chun Asmona inthok chun Aigupta vadung chenin kawi a ta, a suokna chu tuipuia ning a tih. Chun thlang tieng panga chun tuipui lien chu a ramri dingin chang in ta, hi hi thlang tienga in ramri ning a tih. Chun hi hi hmar tienga in ramri ning a tih, tuifinriet liena inthoka Hor tlang huomin siem i ta, Hor tlanga inthoka Hamath lutna chenin siem i tih. Ramri suokna chu Zedada ning a tih. Chun ramri chu Zephrona fe pei a ta, chun a suokna chu Hazar Enana ning a tih, hi hi hmar tienga in ramri chu ning a tih. Chun sak tienga in ramri chu Hazar Enana inthokin Sepham chenin siem i ta. Chun ramri chu Sephama inthok chun Ribla chenin a in sak tieng panga fe thlang a tih. Chuongchun ramri chu fe thla pei a ta, Kinnereth tuipui sak tieng pang zuk sun a ta, chun ramri chu Jordana fe thleng a ta, chun a suokna chu tuipui ala ning a tih, tuipui ala ning a tih. Hi hi a vela ramri fe dan ang hin in ram ning a tih, ti rawh, tiin. Chuongchun Mosie chun Israel thlahai chu thu a pek a, hi hi Lalpan hnam 9 le a chenvehai pek dinga thu a pek aisana in hluo ding ram chu a nih. Reuben thlahaiin an pahnam zir pei le, Gad thlahai hnamin an pahnam zir pei le, Manasse hnam zatve khawmin an ram hluo ding chu an chang ta si a. Hnam hni le hnam zatvehai chun an ram hluo ding chu nisa suokna tieng Jeriko zawn Jordan ral sak tienga an chang ta a, tiin. Chun Lalpan Mosie a biek a, Hluo dinga ram ṭhe nawipuituhai hming chu hienghai hi a nih: Thiempu Eleazar le Nuna naupa Joshua hai. Chun ram ding ṭhetu ding chu hnam tin laia ṭhuoitu pakhat seng i thlang ding a nih, tiin. Chuong mihai hming chu hienghai hi a nih: Juda hnama mi Jephunne naupa Kaleb, chun Simeon thlahai hnama mi Amihud naupa Samuel, chun Benjamin hnama mi Kislon naupa Elidad, Dan thlahai hnama ṭhuoitu Jogli naupa Buki, Josef thlahai laia mi Manasse thlahai hnam ṭhuoitu Ephod naupa Hanniel, Ephraim thlahai laia ṭhuoitu Siftan naupa Kemuel, chun Zebulun thlahai hnama ṭhuoitu Parnak naupa Elizaphan, Isakar thlahai hnama mi ṭhuoitu Azan naupa Paltiel, Aser thlahai hnam laia ṭhuoitu Selomi naupa Ehud, Naphtali hnam laia ṭhuoitu Amihud naupa Pedahel. Hienghai hi Kanaan rama Israel thla ram hluo ding sem dinga Lalpan thu a pekhai chu an nih. Levi chihai khawpuihai. Chun Jeriko zawn Jordan vadung Moab phaia chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai chu thu pe la, in ramahai chun Levi mihai umna ding khuohai siem pek raw hai se. Chun ran tlatna dingin khaw kawl velhai chu Levi mihai chu i pek ding a nih. Khuohai chun an umna ding ning a ta, a velhai chu an bawng le an ran, an thil vai po pohai ta dingin ning a tih. Chun khaw kawl Levi mihai i pek ding a na, chu khaw kula inthawka tawng 1000 a hla a ni ding a nih. Chun kulpu tienga inthawkin khing i ta, sak tieng panga tawng 2000, sim tieng panga tawng 2000, tlak tieng panga tawng 2000, hmar tieng panga tawng 2000, khuo a lai taka umin hi hi an khaw hnawm ning a tih. Chun Levi mihai i pek ding khuohai chun tuolthathai tlanna dingin himna khuo paruk ning a ta. Chuong naw khawm chun chu khaw 42 i pek bawk ding a nih. Levi mihai i pek ding khuo po pohai chu 48 ning a tih. Khaw hnawm le i pek ding chu Israel thlahai hluo khuo i pek dan ding chu a tam deua inthawkin pe tam deu i ta, a tlawm deua inthawkin pe tlawm deu i ta. Mi tinin an hluo ram tam dan zirin a khuo chu Levihai a pek ding a nih, tiin. Insanhimna khawpuihai. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai thu chu pe la, an kuoma Jordan vadung in kaia Kanaan ram in lut pha chun himna khuo ding in ruot ding a nih. Tuolthat paltu tlanna dingin chuong khuohai chun phuba latua inthawka himna khuohai ning a ta. Pungkhawm hmaa rorel pek dinga a ngirhma tuolthattu chu a thi nawna dingin, chuongchun in ta dinga himna khuo ni in ruothai chu khuo paruk ning a ta. Jordan rala khaw thum ruot in ta, Kanaan rama khaw thum ruot in ta, himna khuohai ning an tih. Israel thlahai le hnam dang le an kuoma chenghai ta dingin hi khuo paruk hi himna khuohai ning an tih. Chutaka chun mi tukhawm mi that palhai chu an tlan ding a nih. Amiruokchu thir hriemhrei hmanga mi a thawa a thi chun tuolthat a nih. Tuolthattu chu sukhlum ngei ding a nih. Chun thina khawpa lunga mi a suka a thi chun tuolthat a nih. Tuolthattu chu sukhlum ngei ding a nih. Chun thi khawpa thingin mi a vuoka a thi chun tuolthattu a nih. Tuolthat chu sukhlum ngei ding a nih. Thisen phuba latu chun tuolthattu chu that nghal el a tih. A hmu pha pha a sukhlum el ding a nih. Chun mi a theida leia a chum rak amanih, inchan ruoka denga a thiin amanih, intaina leia a chum hlum amanih, chun a sukhlumtu chu sukhlum ve ngei ding a nih. Tuolthat a nih. Thisen phuba latu chun a hmu pha pha a sukhlum el ding a nih. Amiruokchu intai lei khawm ni chuong lova nam thut amanih, chun inchan ni kher lova mi an um ti khawm hre lova, a hmelma khawm ni lova, a pawi tawk khawm tum ni chuong lova, lungin amanih a denga mi a lo thi dam a ni chun, Pungkhawmhaiin hieng rorelna dan ang hin a sukhlumtu thisen phuba latu ro chu an rel pek ding a nih. Chun pungkhawmhai chun tuolthattuhai chu thisen phuba latua inthawk chun hum an ta. Pungkhawmhai chun a tlanna himna khuo, a tlannaa chun inumtir nawk an ta. Hriekin thi nga nal, thiempu lal a thi hma khat chun chutaka chun a um ding a nih. Amiruokchu ieng lai khawmin tuolthattu chun a tlanna himna khawpu tienga a fe a, thisen phuba latuin a himna khawpua a hmu a, thisen phuba latuin a that chun thisena chun thiem naw chang naw nih. Thiempu lal a thi hma khat chun chu himna khuoa chun a um zing ding a ni leiin, thiempu a thi hnunga ruok chun tuolthattu chu a umna rama chun a kir nawk ding a nih. Tuolthat thua hrepuitu le intlanna dan. Hieng thil hi in thlahai chena in umna taphawta in rorel dan ding chu a nih. Tukhawm mi a that chun tuolthattu chu hretuhai baua inthawka thusuokin sukhlum ding a nih. Amiruokchu hretu pakhat chau chu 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 sukhlumna ding chun a hun nawh. Chun tuolthattu chu in intlan ding a ni nawh. Thina khawpa thiem naw chang a na, sukhlum ngei ding a ni lem. Chun thiempu thi hma chun a himna khuoa a tlan, a rama um nawk ding intlanna chu in lak ding a ni nawh. Chuongchun in umna ram chu sukpawr che naw ti niu a, thisen chun ram chu a sukpawr che a, thisen suokna ram pawr che sawpna ding chun thisen insuotu thisen ngawt naw chu hmang thei a ni si naw a. In umna ram ka umna hi in sukpawr che ding a ni nawh. Kei Lalpa chu Israel thlahai lai hin ka um si a, ti rawh, tiin. Number bung 23. Nuhmei ro hluotu ding inneipui thua dan. Chun Josef sunghai laia mi, Manase naupa Makir naupa Gilead thlahai pahnam ṭhuoituhai laia mihai chun an hung hnai a. Mosie le hotu Israel thlahai ṭhuoituhai hmaa chun thu an hril a. Lalpa chun kan pu chu Israel thlahai chu aisana an hluo ding ram pe dingin thu a pek a. Chun Lalpan kan pu chu kan unaupa Zelophehad hluo ding chu a nuhmeihai pe dingin thu a pek a. Chun anni chun Israel thlahai laia mi hnam dang tu nauhai khawm ni sienla, kan pi le puhai ram an hluo chu lak pek a, an va ṭhangnahai rama bel ding ning a ta. Chuong ang chun kan ram chanpuola inthawka thesuok hung ning a ta. Chun Israel thlahai Jubili a hung tlung pha chun an ram chu an va ṭhangna ding taphawthai hnam rama bel ning a tih. Chuongchun kan pi le puhai hnam rama inthawk an ram chu lak hek a hung ni ding a nih, an ta. Chun Mosie chun Lalpa thu angin Israel thlahai chu thu a pek a, Josef naupasalhai hnam hin an hril dik a nih. Zelophehad nau nuhmeihai chungchang thua Lalpan thu a pek chu hieng ang hin a nih. Ṭha an ti taphawt neihai sienla, amiruokchu an pahai hnam chanpui laia mi ngei an nei ding a nih, tiin. Chuongchun Israel thlahai ram chu hnam dang dang kuoma sawn sawn ni naw nih. Israel thlahai chun an pi le puhai hnam ram chu an chang zing ding a nih. Chun Israel thlahai laia ro hluotu ding nau nuhmei taphawt chu Israel thlahaiin an pi le puhai ram an hluo seng theina dingin a pa hnam chanpui laia mi ngei nuhmei a nei ding a nih. Chuongchun ram chu hnam dang dang kuoma sawn sawn a ni naw ding a nih. Israel thlahai chun anni ram seng chu an chang ding a ni si a, tiin. Chun Lalpan Mosie thu a pek ang charin Zelophehad nau nuhmeihai chun an thaw a. Zelophehad nau nuhmeihai, Mahla hai, Tirza hai, Hogla hai, Milka hai, Noa hai chun an unaupa naupasalhai an nei tawl a. Josef naupa Manase naupasalhai an nei a, an ram chu an pa hnama chun a um zing ta a. Hieng hi Lalpan Mosie hmanga Jeriko zawn, Jordan rala Moab